14th Nagaland Legislative Assembly laga fifth session laga assembly review Akamdong para puri ase, aro etu script toh Narayan Bahadur, PTI correspondent, Kohima para tayari kurishe. 14th Nagaland Legislative Assembly, NLA laga 2-day fifth session aji din NLA Speaker Sharingain Longkumer para State Assembly laga purana members Mao Humtsoe, MC Konyak aro Zethove Sema tai khan muria opor obituary reference kuri kena shuru kurishe. Legislators khan para muria manu khan ke man di kena 1 minute silence rakhishe aro mon dukh thakia parivar khan logote condolence janaishe. Question hour homoi members khan para kisiman mamla opor batchit kurishe, tate MLA Kuzholuzo Nienu para PMAY-G housing scheme opor sawal uthaishe. MLA Nuklu Tushe para National Highway 702D Mokokchung to Mariani laga status, MLA Kevipodi Sophie para National Highway 29 Lerie to Mawkhet laga status, Achumbemo Kikon para backward tribes karne job reservation, National Highway 2 Doyang Bridge to VK Town laga status, town councils khan ke machineries allot kuria, police department te transfer, posting aro tribal composition thakia, delimitation aro census etu khan mamla opor batchit kurishe. NLA Secretariat laga Secretary in Charge Kruhitunyo Rio para Nagaland Governor para charta bills assent kuria opor report janaishe. Juntu hoile the Nagaland Salaries, Allowances and Other Facilities of the Chief Minister, Speaker, Deputy Chief Minister, Ministers, Leader of Opposition, Deputy Speaker and other members of the Nagaland Legislative Assembly and Pension for Ex-Members Sixth Amendment Bill 2024, the Nagaland Goods and Services Tax Eighth Amendment Bill 2023, Nagaland Appropriation Number 1 Bill 2024 aro Nagaland Appropriation Number 2 Bill 2024 etu khan ase. Juntu hoile House laga February session homoi pass kuri kena thakishe. Zero hour homoi MLA Mhonbemo Humtsoe para state te oil aro natural gas exploration laga mamla opor mon chinta thakia janaishe aro state sorkar ke state te natural resources laga exploration aro abstraction shuru kuribole onurudh kurishe. Members khan para Rule 50 under te urgent public dorkari thakia mamla khan opor batchit kurishe, juntu karne advisor Moatoshi Longkumer, Minister Temjen Imna Along aro advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome para nakli mudu khan para tabiat te khatara ania opor jori kena notice to uthaishe. Batchit te bhag loi kena member tinjon para Nagaland Liquor Total Prohibition Act of 1989 laga nakamyabi opor mon chinta hua janaishe. Tai khan bhabna to hoile etu act laga enforcement para bootleggers khan ke state laga kona kona pura te nakli mudu pabole borai di ase. KT Sukhalu, Achumbemo Kikon, Nuklu Tushe, Dr. Tseilhoutuo Rhutso, Jouinga Sep nishina dusra members para support kuri kena tai khan bhabna janaishe ki state sorkar para etu act opor wapas sabole aro source pockets para partially lift kuribo paribole koishe. Hoilebi Kudecho Khamo, P Longon, Kuzholuzo Nienu nishina kunba members para Christian perspectives to janai kena etu act review kuribole laga monjur kuria nai. House itya bi chuli ase aro session laga dusra mamla khan to hoile Chief Minister Neiphiu Rio para the Nagaland Goods and Services Tax Ninth Amendment Bill 2024, the Nagaland Work Charge and Casual Employees Regulation First Amendment Bill 2024, the Nagaland Municipal Amendment Bill 2024 aro Disqualification on Ground of Defection in Urban Local Bodies Bill 2024 etu khan introduce kuribole ase. Deputy Chief Minister TR Zeliang para the Nagaland Road Safety Authority Second Amendment Bill 2024 introduce kuribo aro Minister Imna Along para the Global Open University Nagaland Second Amendment Bill 2024 table kuribole ase. Rio para Nagaland Agricultural Produce and Livestock Marketing, NAPLM, Rules 2024 laga ekta ekta copy aro Nagaland Lotteries Regulation First Amendment Rules 2024 laga notification anibole ase. Minister KG Kenye para financial years 2018 to 2019 aro 2019 to 2020 karne Nagaland Electricity Regulatory Commission, NERC, alag alag audit report table kuribo. Minister Imna Along para Tourism Department logot juri kena 2018 laga cadre review opor notification laga ekta copy anibole ase. Rio para Nagaland Lokayukta fifth annual report 2023 aro Nagaland State Mineral Development Corporation Limited annual report 2021 to 2022 bi table kuribole ase. Deputy Chief Minister Yanthoungou Patton para Nagaland State Human Rights Commission aro annual report 2023 to 2024 anibole ase. Advisor Imkong Imchen para Nagaland Hotels and Tourism Development Corporation, Nagaland Industrial Development Corporation aro Nagaland Handloom and Handicraft Development Corporation logot juri kena thakia Public Undertakings Committee laga pasta report table kuribo. MLA Kuzholuzo Nienu para Government Assurances opor committee laga charta report table kuribo aro Dr. Sukhato A Sema para Nagaland Health Services Amendment Rules of 2017 and 1989 opor subordinate legislation opor committee laga report anibole ase. Kali din to recess thakibole ase aro session to hoile Thursday din te resume kuribole ase.